En un reino enclavado entre colinas verdes y bosques susurrantes, un rey gobernaba con el corazón apesadumbrado. Su hijo menor, fuente de una alegría infinita, había sido arrebatado por una enfermedad repentina, dejando al rey sumido en la tristeza. La pérdida lo seguía como una sombra, opacando el brillo vibrante de su alma antes radiante. Los días se fundían con las noches, y el trono, antaño símbolo de propósito, se convirtió en un frío recordatorio de su dolor. El reino, aunque próspero, sentía el peso de su desesperación, como si el propio sol dudara en salir. El rey, antes pilar de fortaleza, se sentía a la deriva. Deambulaba por los pasillos de su majestuoso palacio, con el eco de sus pasos como único compañero. Las risas de su hijo, que una vez llenaban cada rincón con melodía, se habían desvanecido en el silencio. Buscaba consuelo en la rutina, dictando decretos, supervisando cosechas. Pero nada aliviaba su pena. El mundo, antes un tapiz de posibilidades, ahora parecía una llanura árida. Su corazón, constreñido por el dolor, ya no podía contener el calor de antaño. Una mañana, impulsado por un destello de resolución, el rey decidió buscar respuestas. Había oído hablar de un sabio que vivía en soledad, lejos del bullicio del reino. Se decía que este sabio poseía una sabiduría capaz de deshacer los pesares más profundos. Disfrazado con ropas sencillas para no ser reconocido, el rey emprendió un viaje por senderos sinuosos hasta llegar a una humilde morada situada al borde de un valle tranquilo. El sabio, con ojos que parecían ver más allá del presente, lo recibió sin hacer preguntas. El rey abrió su corazón. Habló de su hijo, de la alegría que antes moldeaba sus días y del vacío que ahora lo consumía. Confesó su cansancio, su anhelo de escapar del agarre asfixiante del dolor. El sabio escuchó, su silencio una presencia gentil que absorbía cada palabra. Cuando el rey terminó, el sabio no dijo nada. En cambio, se levantó con movimientos pausados y desapareció en el interior de su hogar. Momentos después, regresó, sosteniendo un vaso de agua en una mano y un cuenco de sal en la otra. El sabio entregó el vaso y el cuenco al rey, indicándole con un gesto que tomara un puñado de sal y lo mezclara con el agua. El rey, aunque perplejo, obedeció. Los granos se disolvieron, enturbiando el líquido claro. El sabio le señaló que bebiera. El rey llevó el vaso a los labios, pero el sabor era amargo, áspero, desagradable. Hizo una mueca, la sal irritaba su lengua, el agua se había vuelto imbebible. El sabio observó, su expresión imperturbable, y le hizo señas para que lo siguiera. Caminaron juntos por el valle, el aire fresco impregnado del aroma de flores silvestres. El sendero los condujo a un lago, cuya superficie destellaba bajo el sol del mediodía, rodeado de juncos que se mecían con la brisa. El sabio señaló el lago y con un gesto sutil pidió al rey que repitiera la acción: tomar un puñado de sal y arrojarlo al agua. El rey lo hizo, observando cómo los granos se dispersaban por la superficie antes de hundirse en las profundidades. El sabio se arrodilló junto al lago, recogió agua con las manos y bebió. Hizo un ademán para que el rey hiciera lo mismo. El rey se inclinó, con las manos ligeramente temblorosas, y recogió agua. La llevó a los labios, esperando el mismo sabor áspero. En cambio, el agua era fresca, dulce, revitalizante. No había rastro de sal. Bebió de nuevo, saboreando la pureza, sus sentidos despiertos por la claridad del momento. Miró al sabio, sus ojos buscando significado. La mirada del sabio era firme, su presencia anclada. No habló de sal ni de agua, sino del corazón. El dolor, transmitido a través de su calma, era como la sal, constante, inevitable, parte de la esencia de la vida. Sin embargo, su peso dependía del recipiente que lo contuviera. Un corazón pequeño como el vaso, rígido y limitado, se vería abrumado por la menor cantidad de sufrimiento. El dolor dominaría, empañando cada instante. Pero un corazón vasto como el lago, abierto y expansivo, podía absorber la misma cantidad de dolor y permanecer intacto, con su esencia inalterada. El rey permaneció junto al lago, las suaves ondas reflejando el cielo. La lección del sabio se asentó en él, no como palabras, sino como una transformación en su comprensión. Su dolor, aunque real, no era la totalidad de su ser.
era un puñado de sal, no el lago entero. Se dio cuenta de que su corazón se había vuelto como el vaso, encogido por la tristeza, incapaz de contener nada más que sufrimiento. Para sanar, necesitaba ensanchar su corazón, dejar que se extendiera más allá de los límites de su pérdida. El viaje de regreso al palacio fue diferente. El rey notó el susurro de las hojas, el calor del sol, el canto lejano de un pájaro. Estos pequeños detalles, antes perdidos para él, ahora despertaban algo en su interior. Comenzó a ver su reino no como un recordatorio de ausencia, sino como un lienzo donde la vida seguía desplegándose. Las personas, los campos, los ciclos de las estaciones, todos portaban una resiliencia silenciosa, un recordatorio de que la vida persistía, incluso a través de la pérdida. En los días siguientes, el rey se esforzó por ampliar su corazón. Caminó entre su pueblo, observando sus luchas y alegrías. Escuchó el ritmo de sus vidas, sus risas, sus esfuerzos, sus esperanzas. Encontró propósito en pequeños actos: cuidar un jardín, compartir una comida con quienes lo servían, observar a los niños jugar en el patio. Cada momento era una gota de agua, llenando lentamente el lago de su alma. El dolor no desapareció. Permaneció, una presencia silenciosa, como la sal disuelta en la inmensidad del lago. Pero ya no lo definía. Su corazón creció, abarcando no solo su dolor, sino también la belleza del mundo a su alrededor. Encontró fuerza en la conexión, en la humanidad compartida con aquellos a quienes gobernaba. Su reino, antes oscurecido por su tristeza, comenzó a reflejar la luz de su espíritu renovado. La lección perduró, como una estrella guía. El sufrimiento era inevitable, pero su poder dependía de la capacidad del corazón para contenerlo. Un corazón estrecho magnificaba el dolor, dejándolo consumir todo lo demás. Un corazón vasto, forjado por la paciencia y la apertura, podía soportar el mismo dolor y aún brillar. El rey eligió ser el lago, no el vaso. Y en esa elección, encontró no solo consuelo, sino una fuerza silenciosa y duradera. Pasaron los años, y el reinado del rey se convirtió en una era de renovación. Su pueblo hablaba de un gobernante que entendía tanto la alegría como el dolor, cuyo corazón era tan amplio como el horizonte. Nunca supieron del sabio ni del lago, pero sintieron las ondas de su transformación, un reino elevado por un corazón que había aprendido a contener el dolor y aún abrazar la vida.